Igama lakhe nguSisi Rhwitshelawu, yintombazana yaseZone 9, entsane, uGombo kweliphondo leMpuma Kapa. Sawunqala entloko, intle intombi, iinwele ziyamomoza iphem, ide yafakwa iglycerina. Ezindlebeni unxibe lamacici makhulu kuthiwa ngoobhuti ndikrwece, wafaka iruji emveni koko. Ufake indondo ngathi ngababhuti baweldayo. Intle intombi, she is brave, honest and beautiful. She has the charisma, uniqueness, nerve and talent. Her body is to die for. A lot of women dream to be her. Kwindawo yaseZone 9 uqoqisile, abantu abangoobhuti bayamoyika. Siyaqala thina kubona umntu obhinqileyo oyikwe nangumntu ongubhuti. Uveskatsho kahlanu, ayisanamizuzu yenu mna bakhuluwa. Uveskatsho okokoko, anamizuzu yenu bakhuluwa mna 2, anamizuzu yenu bakhuluwa mna 3, anamizuzu yenu nabakhuluwa 4, anamizuzu yenu bakhuluwa mna 5. Okanye mhlawumbi ukhona umkhulu uneseyapha kuni. Kuye kuthi cwaka eZone 9 kungavakali nokwakwa ephepha, ngoba lo sisi uyambona kwawena. Yiyo loo nto aliphiwe eli gama kuthiwa nguRhwitshelawu. Igama lamanyanyani lakhe nguNtombozuko. USisi Rhwitshelawu kuthiwa ungusisibhovubhovu sikaSobhuntsuntsu, somntu obhinqileyo. Kurhaneleka ukuba ungoyena mntu ungusisi apha kwindawo yaseZone 9 othafu okanye owomeleleyo. Kaloku siyayazi abantu abangoosisi iinyama zabo zithambile. Umntu ufike soyika kwanto, andizukwazi uyenza le nto mna, yho andizukwazi mna, ndicela undiphakamisele le wardrobe mzubanzi, yho sana andizukwazi mna. Kuthiwa uSisi Rhwitshelawu akanaxesha laloo nto. Uyaqhekeza kubantu abangoobhuti, abantu abangoosisi ke bona kabasondeli nosonto. Veskatsho nje zisuka nje athi ndakushwabani, ungakulinga undiqala intombazana, ndakushwabanisa mna. Uyangquba nje, ngokungquba ngalaa ntloko uSisi Rhwitshelawu, umntu ongusisi uvese kaphume nje umongozi. Uyawucinga ke kumntu ongubhuti noba unjani lo sisi. Istep sesibini, lo sisi uyimbethi manqindi, asiyothuki phofu loo nto leyo ngoba yinto yaseMonti leyo. Kodwa thina oko simbuza, hayi mani Sisi Rhwitshelawu, kutheni ngaka eyakho? Uyabuza uSisi Rhwitshelawu, hayibo yintoni? Ndathi sana sike hatswebha sana. Wathi uSisi Rhwitshelawu, bhuti uthetha ngantoni? Kwenza ndisaqhekeza kwangoku. Tata, isibhono sakho sike satshona mani Sisi Rhwitshelawu, ndiyaqala umntu nombholo olaa hlobo. Wathi uxokela ntoni? Tata, yho sana sike hatswebha sana, ndiyazi uba uyawuthini into yakho Sisi Rhwitshelawu sana. Ingathi ngoyeka uphakamise ezi ntsimbi kozawumoshakala. uRhwitshelawu uvese kwanjonga nje wanikeni intloko wathifa, wathi ndaqhekeza bhuti ne. Ndiye ndathi kuye, Rhwitshelawu, andiqondi uba uzofumana indoda wena, because andiqondi kwa indoda odlala le nto. Wathi andixesha kandoda mandingunongendi anyway. Oko ndimjongile lo sisi ndiqonda ndiyamoyika qha ndiyarhalela ukumthethisa. Kwiindaba ze-CNBC kuChannel 841 ndinguNosiqamnqura Theningada, ndilapha eZone 9 entsane, kuGombo kweliphondo leMpuma Kapa.